Colloquia familiaria, per contandi forma in primo congressu, Claudius Balbus. Claudius. Gratulor tibi reduci, Balbe. Balbus. Et ego tibi superstiti, Claudii. Claudius. Gratulor tibi in patriam reverso. Balbus. Immo gratular magis e Gallia profugo. Claudius. Quid ita? Balbus. Quae lic bellis ferruent omnia. Claudius. Quid musis cum Marte? Balbus. Ad cui lic ne musis quidem parcitur? Claudius. Tu igitur feliciterae lapsuses? Balbus. Ad non sine periculo. Claudius. Totus alius nobis redisti. Balbus. Qui sic? Claudius. Ex Hollando versus es in Gallum. Balbus. Quid an capus eram conchincabire? Claudius. Vestis indicate mutatum ex patavo in Gallum. Balbus. Ah, hanc metamorphosin malinqua in Gallino. Sed ut cucula non facit monacum, itane questis Gallum. Claudius. Iam ne cale es Gallice? Balbus. Sic, satis. Claudius. Quo pacto didicisti? Balbus. A magistris aut quaquam mutis? Claudius. Quibus? Balbus. A muliercolis quovis turture loquacioribus? Claudius. A in tali ludo facile discimus loqui, so nasne probe sermonem gallicum? Balbus. Immo et latinum sono gallice. Claudius. Non quae igitur scribes bona carmina? Balbus. Curita? Claudius. Quia perit tibi syllabarum quantitas? Balbus. Ah, misi satis est qualitas. Claudius. Quid est lutetia immunis a pestilentia? Balbus. Non est, sed perpetua non est. Aliquando remittit cese, mox recrudescit. Nonunquam intermittitur, deinde recipit cese. Claudius. Non saterat malorum, ubi bellum est. Balbus. Erat, nisi secus esset visum superis. Claudius. Annonae caritatem istice soportet. Balbus. Immo penuriam. Omnium rerum illic in opia est, praeter quam sceleratorum militum. Bonorum virorum illic est mira vilitas. Claudius. Quid accidit Gallis ut bellum suscipiant cum aquila? Balbus. Quia movet illos exemplum scarabei, qui non cessit aquilae? In bello nemo sibi non videtur Hercules. Claudius. Ah, non te remorabor diutius. Alias latius nugabimur, queritut rique commodum. Nunc alio me vocant negotia quaedam.